Oh, bau nan main. Ndak kamu konekin saya ke wifi lagi, Ros. Sejahatmu. Iya. Lah, kok ngamuk? Ini Kadika anu aneh, mainan. Halo. Mana? Montor lagu tuh. Sepil-sepil ada sangosek. Mantep. Build up. Iya sih. Sini. Bareng sama Tansul ya Allah. Kok, kok. Apa nih? Nyala bapakku. Zeus tuh mainnya. Unboxing jamaq nih. EK50. Telu. Bem lain bem beli. Hah? Enam balu baru. Second telu setengah telu. Aku puas bandel nih. Bandel, keyboard bandel. Ndeq taon teisi sian, baru sekedang kadu sumpret, ape jage taon isin, baru salah-salah lecek mus. Sogel lain saran sogel. Sebab channel baru guys, sebab channel baru. Dan Rian Alparizi, Rian, kecimol Aldesta, Aldesta, no. Aldesta Musik karan. Cimol baru, baru Ryan. No alamat no. Jalan Pariwisata Benang Stokel. Ini Mbak Vokal. Mbak Rara. Mbak Rara Aldesta. Hai? Tia. Tia. Oh, Mbak Tia. Ya, Yot. Ye tetangkep ya, aoq, ye tetangkep nih leq deken markas, nih leq ape aran, Pondok Gedang. Dateng moya mah. Gamah. Ah, ah. Araq sup te, ape kenen sup? Ape kenen sup, bro? Ndeq ketaoq kenen sup. Ndeq. Sup hai aran, personil Aldesta ndeq naon aran sup. Sup unin. Ah. Oh, sup jage. Ana cimol tabu. Sambil nangkep silaq, leq jalan pariwisata. Ayo beri. Cuman 1 juta, ini personil nih. DP. Cuma murah meriah 1 juta. DP-nya. Sisanya Bisa 3,5 boleh, 3 boleh. Spill, spill alatnya GT Lab. GT Lab, be pakai GT Lab NK415 Pro. Asli. Alat mantap nih, alat build up semua, guys. Dari manajemen crossover. Yo. Araq manajemen agak kadu crossover nih. Oh, jadi anu. Nah. Masih sempit-sempitan ruan. Mantap, emang tukang spill. Wah. Alesis Microverb. Wah. Efek vokal Sennheiser. Oh, ilah, ilah, ya. Baru, baru, guys, asli baru tok. Apa-apaan baru. Mulai dari nol ruan. Ban bekas. Ban bekas. Box baru. Ya, mungkin 200 jutaan lah modal. Ya nyambut ya, ya nyambut anu, ya nyambut New Prada. Aningkah badan Prada Reborn? Hah? Laeq pas nite laeq nu Prada Reborn aran juluq sebulan lah. Nani Prada biasa jaga. Prada Indonesia. Yan, gimana Yan hari ini? Aman, aman. Kata-kata. Kata-kata hari ini, la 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 la, besuh. Apa udah mulai? Hah? Udah mulai? YouTube. YouTube ya, sekediq lagu Sepang. Gendang baru, baru, baru. Mbe kick bawaan ni, Han? Mbe kick bawaan ni, nah? Ndaraq tebeng kick kan? Pesan beli Shopee. Wow, pesenan beli Shopee itu. Kick doang. Ini mah idam. Mbe angkaq Yusuf personel Aldesta. Mbe aran Usep. Mbe aran Usep. Ndeq naraq, ndaraq aran Usep, ndeq naraq te. Ndeq naraq aran Usep, ndeq naraq jage. Ndaraq aran Usep, ndeq? Hah? Ambe? Ani kenem tie. Marwan Sahrul. Sahrul habis blog no. Ndeq kanggo. Geger belong lu aja. Geger kawat lu. Ane meh, pebean belong meh. Aruan tengah. Ndaq. Ane cimol tabuh ane. Mbak dancer mesaq ane. Mbak Minggu jaq rame wina. Te andang sepuninen. Tetau hai jage ni. Rian Alfarisi Rian. Ati jage kena mesti kadu pet bidang te ya. Solah ruwe di si anu ni. Coba kamu kasih, saya pinjam itu. Ini lu. Map, pinjam itu. Iya, gagah-gagah doang personil. Mulet araq dua mulet ganteng-ganteng. Laguq muri doang taoq ndeq mele julu. Hah? Pak, request sekeh berpeto nek mulet nih julu. Nah, nabuh julu, guys. Ayo, boy, langsung nabuh. Kenalem sae punin. Oh, mulet no kenem. Araq ante baruq, kecendua mulet. Temu ye nih, wah, enjaq nabuh nih. Daun tengah tadi. Apa nih? Ngiring lagu request. Anu, Bajang Ugal-ugalan. Oh, itu julu, julu. Julu, julu. Dicari sebut anu nanti, dicari sebut judul. Iya. Biar bingung. Kita live sama Mbak dance-nya ya. Al Ujan, sepil sound system nih julu, nani nabuh julu, nani harmoni sound, nak, guys. Selewak sepil am dancer julu, cantik nih, tumben ngengat aku dancer nih. Cantik sih kesip. 7 tahun aku bekecimol lah. 7 tahun becimol, tumben ngengat nih. Nih masih tumben ngengat nih, Mbak, nih, tuh. Belajar tumben ngengat. Jadi, bayi baru-baru, personel baru, sound baru, vokal baru, dancer baru. Semua pun baru. Oke, baik, kembali di season kedua bareng duo Al Desta Musik ya. Nah, bareng kru-kru Al Desta yang kurang bersyukur, kurang cantik, kurang ganteng. Tapi nggak apa-apa, yang penting kita joget-joget asik dulu di sini ya. Nah, sambil menunggu kedua mempelai kita yang akan disambut bersama New Prada gitu ya. Nah. Oke, silakan dulu buat pasukan goyang di depan sana untuk bersiap sedia. Oke, dipasang-pasang dulu. Oke, di belakang sini sudah masuk satu requestan yang begitu asik, satu tembang Sasak. Mintanya terlalu ugal-ugalan. Nah, dikonfirmasi dulu, Master. Oke, kita berikan goyang di depan sana, kita siap untuk menghibur masyarakat yang ada di sekitar sini. Begitu juga dancer kita agar bersiap sedia. Nah, oke guys, pegang dulu alatnya masing-masing biar kita bisa lanjut. Gimana, Bro? Oke, ya, Bro. Satu-satu requestnya. Kita tetap bisa memutarkan dua lagu sekaligus ya. Satu, dua. Diko. Oke, langsung saja Master Han dikasih dulu. Requestannya begitu yakin sebelah sini, berikutnya Bajang Ugal-ugalan. Nah. Oke, langsung Mas Han. Saya telepon ini. Halo. Oke, asik. Yang monitor dari Bima ya. Nah, ini requestan dari Bima ini. Yang lagi monitor ini, asik. Tuh, tuh, tuh. Ayo kita joget seru-seru dulu. Ayo pasukan goyang di depan. Ingat, Kuso yang liwat nih, Kuso liwat. Goyang. Thank you. Asik. Luar.